Buenos días, mi nombre es Marisela Tao Ramón, estudiante de Contabilidad en la Universidad Tecnológica del Perú, sede Huancayo. En este video hablaremos uno de los muchos ecosistemas que existen en el Perú. Hablaremos sobre el bosque de terrazas no inundables. Para ello, aprenderemos sus características, factores e importancia para la población del bosque de terrazas en la región. ¿Y qué es bosque de las terrazas no inundables? Bueno, características. Abarca aproximadamente el 3,71% de los ecosistemas del Perú, con 4.805.993 hectáreas, distribuidas en varios departamentos como Loreto, Ucayali, San Martín, Amazonas, Madre de Dios, Huánuco, Pasco y Junín. Este ecosistema se encuentra en zonas altas y no inundables de regiones tropicales y subtropicales, caracterizándose por una diversidad biológica única y una amplia variedad de especies vegetales y animales. Una de estas áreas podemos ver la Reserva Nacional de Tambopata, Parque Nacional de Manu, que está ubicado en Madre de Dios. También tenemos la Reserva Nacional de Junín. Pasamos a los factores abióticos. Está la flora y la fauna, y el factor biótico, donde podemos ver el tipo de clima y el tipo de suelo. En la flora de este ecosistema es diversa, con más de 114 especies de árboles, palmeras, entre ellas cedro, aceite amarillo y el tornillo. También tenemos como árboles frutales los cerezos, ciruelos, limoneros y naranjo, entre otros. En la fauna podemos observar que hay aves, que se ha registrado 203 especies en este tipo de bosque. Algunas especies importantes están como el cóndor, loros, tucanes, guacamayo, el mirlo y una gran variedad de especies de mariposas. Y en mamíferos se ha identificado 17 especies de mamíferos en este bosque, incluyendo el jaguar, el zorro y el mono tite. También tenemos peces del río, como pirañas, peces eléctricos y bagres. Y en el factor abiótico del bosque de terrazas no inundables, en el día puede llegar hasta 39.5 grados y en la noche hasta 9 grados. La temperatura, humedad, luminosidad, composición del suelo y topografía son los principales factores abióticos que influyen en la estructura y funcionamiento de un bosque de terrazas. Y por último tenemos la importancia del bosque de terrazas no inundables para la población. Tenemos los recursos forestales. En estos bosques albergan una gran diversidad de especies, árboles, que proporcionan de madera valiosa para la construcción de muebles, instrumentos musicales y otros usos como para la leña y el carbón vegetal. Los bosques de terraza contienen una amplia variedad de plantas que producen frutos, semilla, látex, resinas y otros productos que pueden ser aprovechados de manera sostenible para la población locales. Tenemos también los recursos medicinales. En ello encontramos el sangre de grado, que sirve para curar las heridas, infección estomacal. También tenemos el sachajergón, que sirve para las picaduras de las serpientes, para la inflamación o el problema de respiratorio, y entre otros. También encontramos el ecoturismo, que es una fuente de ingreso para las comunidades, ya que genera trabajos para la sostenibilidad de las poblaciones. Muchas gracias por su atención. Eso sería todo en este video.